Selâm aleyküm, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, Prime programmasını, bugün programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bir saat bu studiyada Yayınımızğa qoşulacaq musafirimiz ile beraberlikte biz soñki aktual meseleler etrafında laf etmege devam etecekmiz ve sizlerge olıp bitken haberler aqqında tarif etemiz. Bu soñki künleri ATR telekanalınıñ yayınlarında biz bugün programmalarını üç-dört saat yapamız ve esasen bütün programmalarımız qırımtatar tilinde alıp barıla ve qırımtatar musafirlerini, qırımtatar tilinde laf etken musafirlerni Yayınlarımızğa çağıramız ve bu yayınlar çerçivesinde biz esasen işğal etilgen Qırımnıñ işğalden qurtarıluv meselelerini, anda qırımtatar halqınıñ aqibeti meselelerini ve sadece Qırımda degil de, bütün dünyağa şimdi serpilgen qırımtatar halqımıznıñ vaziyetini muzakere etemiz ve aynı zamanda, elbette ki, mında şu bir aqiqat bardır ki, ve biz bu aqiqatnı yayınlarımız çerçivesinde, işte, önceden olğan eki yayınımız çerçivesinde de laf etken ve tarif etken edik ki, bizim aqibetimiz, bizim kelecegimiz aynı zamanda Ukraina devletiniñ kelecegi ile de bağlıdır. Ukraina devletiniñ bugün bağımsızlıq ve istiqlâl içün bergen mücadelesi ile de bağlıdır. Çünki şübesiztir ki, Rusiyeniñ bu Ukrainağa qarşı başlatqan cenki aynı zamanda Qırımnen de bağlı. Eger ki 2014 senesi bütün dünya Qırımnıñ işğalini qabullenip, Bütün, işte, Ukraina da dail olmaq üzere Rusiyeniñ topraqları olğanını, işte, qabul etse edi, şübesiz ki, demek, Rusiye bunı, işte, istegeni kibi olacaq planlarınıñ bir parçası olaraq qabul etip, daa da ilerileycek edi ki, zaten de ileriley ve bütün bu cenk asılda Qırım içün alıp barılğanını da biz köremiz ve bugün de bugün Ukraina Silâlı Quvetleriniñ aynı zamanda, demek, Qırımğa da yapqan saldırıları şunı köstere ki, Aqiqaten de Rusiyege bir darbe berilmege istese, Rusiyeniñ ve rus rejimine bir darbe yapılması kerek olsa, bu birinciden Qırımnıñ işğalden qurtarılması zarur, degen böyle bir fikir peyda oldı. Bu fikir asıl da 2014 senesinden bugünge qadar qırımtatarlar tarafından daima beyan etile edi, daima işte tarif etilgen ve añlatılğan edi, amma Ne yazıq ki, bunıñ devletniñ de işte añlaması içün, idraq etmesi içün 2022 senesi büyük cenkniñ başlaması kerek oldı. İşte, dünyanıñ, ne yazıq ki, böyle bazı caydırıcılıq areketleri ve duşmannı uzlaştırma kibi faaliyetleri, işte, bir çoq felâketlerge yol açtı ve bu felâketlerge ketirdi. Yani, misal olaraq, eger ki 1991 seneleri, işte, birinci Çeçen savaşı vaqtında, eki biñinci yılları Ekinci Çeçen savaşı vaqtında dünya daa bir sert şekilde Rusiyege ve o vaqıtları köterilmege başlağan Putinge cevap berse edi, belki de adise ve belki de, demek, bir çoq diger, işte, ondan soñra başlağan cenkler olmaz edi. 2008 senesi Gürcistanda bu felâketler ve, işte, Cenübiy Osetiya ve Abhaziyanıñ işğali ve anda rus, işte, askerlerniñ yerleştirilüvi belki de vuqu bulmaz edi. Aynı zamanda 2014 senesi Qırımnıñ işğali de belki de olmaz edi. Ardından büyük cenk 2022 senesi olğan. Amma bular olmaz edi degen sözler, ne yazıq ki, bugünki yaşağanımız realitede artıq bularnıñ iç bir manası yoqtır. Biz sadece bularğa baqıp, sadece bu tarihke baqıp, ileride angi bir hatalar yapmamaq kerek olğanını añlamalımız, bunıñ analizlerini yapmalımız ve bugün de bugün sanki dersin artıq er şey añlaşıldı, duşmannı ve tecavuzcını uzlaştırma politikası işe yaramağanını, iç bir netice ketirmegenini. Sanki dersiñ erte er kes körmeli ve idraq etmeli ve Ukrainağa daa çoq destek berilmeli ki, bu duşmannı yeñsin ve özüniñ istiqlâli içün, özüniñ bağımsızlığı içün mucadelesini devam ettirsin kibi böyle körünişler bar. Amma bugün de bugün Ukrainağa destek bermege devam etken bazı ğarbiy memleketlerniñ, bazı batı memleketlerine baqacaq olsaq, ne yazıq ki, bu destekler, ne yazıq ki, bu yardımlar, İşte, yeterli olmağanını biz epimiz köremiz. Ve mında sadece, demek, ukrainlilerniñ degil de, dünyanıñ da qafasında bazı böyle sualler peyda ola. Ya ne içün böyle? Ya kene de böyle bir saqıntılarmı bar Putinden, qorquvlarmı bar Putinden, ya da, işte, 1990-larıncı yıllarda Sovyet Birliginiñ dağılmasından qorqqan kibimi aynı şekilde şimdi davrana Amerika Birleşken Devletleri ve onıñ ittifaqdaşları? Çünki men Seyircilerimizge hatırlatmağa isteyim ki, doqsanıncı yıllarda da Sovyetler Birligi ayaqta turğanda, artıq aman-aman Litvaniya, Letoniya, Estoniya Sovyetlerden ayırılğanda, Gorbaçöv Sovetler Birliginiñ saqlanılması içün yollar aray edi ve Ukrainanıñ da Sovetler Birliginden çıqmaması içün yollar aray edi ve mında Amerika Birleşken Devletleriniñ işte cumur prezidenti Corc Buş, Baba Buş deyler onı, O ve Almaniyanıñ kantsleri Helmut Kohl kelgen ediler ve olar mında bir devletniñ parlamentosında, hususan Corc Buş, çıqışta bulunıp, bu devletni istiqlâl ilân etmege kerek olmağanını, işte, aytqan edi ve asıl da bu onıñ çıqışı soñra, işte, Kiyev köftesi, Kiyev kotletası dep adlandırılğan edi ve Amerika Birleşken Devletleri prezidentine yazılğan eñ yaman, eñ fena böyle çıqış olaraq tarihqa keçti. Yani demek istegenim, atta o vaqıtları, işte, Sovetler Birliginiñ dağılmaması içün, işte, tırışqan, çaba körstergen Amerika Birleşken Devletleri bar edi. Amma Sovetler Birligi dağıldı ve Corc Buşnıñ Ukraina parlamentosında yapqan çıqışuvından Ukrainanıñ istiqlâlini ilân etmesine qadar sadece 23 kün keçken edi. Yani bu neni köstere? O vaqıt bile Amerika yeterince vaziyetni analiz etip olamadı, yeterince bu vaziyetniñ vahimiyetini körip olamadı. Sovetler Birligi dağıldı ve olarnıñ nükleer silâ qullanma kibi bu qorquvları, bu saqıntıları kerçekleşmedi, çoq şükürler olsun. Belki de bugün-de-bugün Kene aynı saqıntılar mevcuttır Ukrainanıñ ittifaqdaşlarında ve bu sebepten Ukrainağa savunma içün yeterli, amma ruslarnı tamamen yoq etmek içün, yani bu rejimni yoq etmek içün silâhlarnıñ yeterli olmağanı körüne ve bunıñ açıq isbatlarından biri bu Ukrainağa ale daa Rusiyeniñ derinliklerine Batı silâhları ile ücüm etmege izin berilmegeni meselesidir. İşte, amma Ukraina bu mesele yöñelişinde, Ukraina diplomatları, Ukraina siyasetçileri, işte, mücadele eteler, farqlı körüşüvler çerçivesinde, işte, Batı siyasetçileri ve özüniñ müttefikleri ile, savunma baqanımız olsun Rustem Umerov ve bir çoqları körüşmeler kerçekleştire ve ümüt etemiz ki, demek, bu meseleler çezilir. Aynı zamanda, Bugün zaten biz bu aqta artıq laf etken edik, belki de şimdi yayınımızğa qoşulğan yañı musafirlerimiz, yañı işte seyircilerimiz bardır. Bugün Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Ukraina parlamentosında özüniñ barış planını taqdim etti. Bu barış planını o aynı zamanda Amerika Birleşken Devletleri prezidenti Joe Biden ve onıñ işte prezidentlik namzeti köstergen Kamala Harris ve onıñ işte muhalifi Donald Trumpqa da bu plannı taqdim etken edi. Bu plannıñ işte biz detaylarını Qırımtatar Milliy Meclis azası, Milliy Meclisimizniñ reis muavini ve millet vekili Ahtem ağa Çiygoznen de laf ettik. Yani bu yayınnı baqa bilesiñiz, seyir ete bilesiñiz. Amma qısqadan aytacaq olsaq, bu plannıñ esas beş maddesi, birinci, bu Ukrainanıñ NATOğa qoşulması, ekinci, Ukrainanıñ mudafaası ve muvafaqiyetli şekilde keçirmesi kerek olğan işte operatsiyalar ve farqlı işte berilgen desteknen bu operatsiyalarnıñ muvafaqiyetligi. Üçünci, bu caydırıcılıq, Ukraina özüniñ topraqlarında, işte, caydırıcı strategik silâhlarnıñ, amma nükleer olmağan silâhlarnıñ yerleştirilmesini istey ve bu ruslarğa Ukrainanıñ, işte, qararlığını köstermeli. Dörtünci, bu, elbette ki, iqtisadiyat, Ukrainanıñ iqtisadiy ceetten küçlü olması ve beşinci punkt, bu Ukrainanıñ havfsızlığı, Ukrainanıñ telükesizligi, bu ise Ukraina askerleriniñ küçlenmesi ile bağlı ve alâqalı olğan bir şeydir. Ve bu kibi işte plan kerçekleştirilse, Zelenskıynıñ aytqanına köre, bir yıl içerisinde bu cenkni bitirmege ve zafernen özüniñ istiqlâlini ğayrıdan tiklemege yardımcı olacaqtır, dep aytıp keçti. Yani, şimdi müim olğan şey, bu plannıñ ittifaqdaşlarımız, bu plannıñ Ukrainanıñ partnörları tarafından qabul etilmesidir, sayğılı arqadaşlar. Ve añlaşılğanına köre, bu yönelişte Ukraina Silâlı Quvetleri ve Ukraina idareciligi yolbaşçılığı şimdi faaliyetler alıp bara. Bu yayınımıznı, işte, bu küçük bir spiçnen başladım, amma yayınımıznıñ musafiri, işte, bu ve diger meselelerni onen laf etecekmiz, amma esasen bizim sadece işğal etilgen yarımadada, sadece Ukraina ana qıtasında degil de, başqa memleketlerde, başqa ülkelerde yaşağan vatandaşlarımız, qırımtatarlar, qırımtatarlar diasporalarınıñ, işte, vaziyeti ve diger meselelerni biz Eskişehir diaspora temsilcimiz, anda Eskişehir dernek yolbaşçısı Recep bey Şennen laf etecekmiz. Bizle şimdi canlı bağda. Recep bey, merabalar, nasılsıñız? Teşekkür ederim, Gülsüm hanım. Siz nasılsıñız? İyiyim, teşekkürler. Teşekkür ederim yayınımıza katılım sağladığınız içün. Ümit ediyorum ki, herkes içün çoq faydalı ve güzel bir yayın olur. Şimdi söylediklerimizi duyğandırsıñız, eşitkendirsiñiz, Zelenskıy böyle bir barış planını şimdi parlamentoda taqdim etti. Onıñ bazı maddelerini men zaten aytıp keçtim. Keçenleri siz de zaten Kiyevge kelgen ediñiz. Bu mesele etrafında siziñ fikirleriñiz nedir? Asıl da siziñ közlemleriñizden cenk, Rusiye-Ukraina cenki nasıl devam ete? Çünki mında keldiñiz, Kiyevni de kördiñiz. Siziñ şahsiy umumiy teessuratlarıñız nasıl edi? Şimdi öncelikle tüm soydaşlarımızğa, tuvğanlarımıza selam aleyküm dep başlap isteymen. Aslında biraz geç kalan bir ziyaret oldu. Yani cenkniñ neredeyse birinci günü kelecek. Ama biz Türkiye'den biraz geç kaldık. Kelmek içün, körmek içün. Ama tabii bu vakitte biz şeyde ilk Şubat 2022'de maalesef pek fazla mülteci ve göçmen gelmeye başladı Türkiye'ye. Bunlarla alakadar olmak, bunlarla ilgili iş ve işlemleri Türkiye'de yapmak, Türkiye siyasetinin Kırım'a yönelmesini sağlamak için mücadele etmekten, uğraşmaktan açıkçası Kiev'e gelip de her şeyi yerinde görme fırsatımız olmadı. Ama başlanmış bir iş, bitmiş bir iştir. Dolayısıyla iyi ki geldik, iyi ki gördük. Bu gördüklerimizi, yaşadıklarımızı gerek Türkiye'de, gerek Türkiye'de bulunan başka ülkelerin büyükelçiliklerine, onların temsilcilerine anlatmaya çaba sarf ediyoruz. Burada da tabii biz Türkiye ile ilgili belki başka düşünen insanlar vardır. Ama şu kadarını söyleyeyim. Biz Türkiye'de 46 tane Kırım Tatar Diaspora Teşkilatı olarak Kırım Tatar Milli Meclisi ile kol kola hep birlikte yürüyoruz. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Çünkü Türkiye ile ilgili birçok yerde farklı farklı şeyler söyleniyor. Farklı konuşan insanlar var. Ama bizim yüreğimiz her şeyle birlikte Kırım Tatar Milli Meclisi ve Kırım Tatar milleti ile birlikte atıyor. Amma, yani, evet, geç qalan bir körüşme olsa da, hiç olmamasından daa iyidir. Sonuçta yine de gelinmesi iyi oldu. Zaten bir çoq görüşmeler de oldu. Yani bu görüşmeleri, genel olaraq ziyareti nasıl değerlendiriyorsun? Çünki hem Kiyev bölgesine de gittiniz, oraları da gördüñiz, bazı işte bombalanan yerleri de ziyaret ettiniz ve saire. Yani bunlarla alâqalı düşünceleriniz neyden ibaret? Öncelikle şunu söyleyeyim, ziyaret esnasında birçok e, resmi kurumu e, ziyaret ettik, e, çok insanla görüştük, sokaktaki Ukraynalılarla da görüştük. Her şeyden önemlisinin moral olduğunu düşünüyorum. Hı hı. Çünkü savaşta moral askerde de çok önemlidir, sivilde de önemlidir. Ama görüşmelerin hepsinde herkesin gözüne baktığımda bir zafer edasıyla hareket ettiklerini ve zafere inandıklarını gördüm. Hı hı. Yani ümüt etemiz ki öyle de olur. E. Hı hı. Bu çok önemli çünkü e, insanlar çok çabuk demoralize olabilirler. E, savaşlarda moral çok önemli ve e, gerçekten Ukrayna halkını çok moralli gördüm. E, bu da benim üzerimde gerçekten olumlu bir etki yaptı. Benimle birlikte diğer e, teşkilat üyelerimize de tabii ki. Hı hı. Şimdi bazıları dey ki, işte siziñ mında kelişiñizniñ müimligi de şundan ibaret edi, çünki Türkiyede zaten büyük rus propagandası olğanını bilesiñiz, ya kamuoyunı tamamen farqlı yönlendirme kibi, işte Ukrainada sanki savaş yoq ya da Ukrainada, bilmeyim, NATO Rusiyege qarşı cenkleşe kibi böyle terimler ve saire var. Ve misal olaraq bazıları dey ki, elbette ki, işte televizorden ve internetten oturıp, Twitterden bunı ögrenmek bir, Eki, mında kelip bularnı körmek ve iç bir bu propagandanıñ esası olmağanını añlamaq, eki, ve bunı işte alıp barmağa Türkiyege ve bunı anda artıq tarif etmege, bu daa müim. Bu etrafta ne tüşünesiñiz, aqiqaten de öylemi? Mında kelgeniñiz vaqıt bu cenk şaraitini asıl da is ettiñizmi? Çünki bazıları dey ki, yani Kiyevde ayat da ğayet böyle sakin. Şimdi e, yani Türkiye'den bakış açısıyla o sakinliği e, sanki hiçbir şey yokmuş gibi algılıyor insanlar Evet. ama e, bu 3 yıllık süreç içinde e, Ukraynalıların, e, Ukrayna devlet aklının nasıl düşündüğünü az çok öğrendik Türkiye'de de. E, 2022'den beri çok büyük bir e, Rus dezenformasyonu var Türkiye üzerinde. Yani bunu defalarca Türkiye'de devlete de anlattık. Ee, yani sadece İstanbul'da e, basın kuruluşları aracılığıyla çok büyük bir dezenformasyon savaşının yürütüldüğünü biliyoruz. Görüyoruz da zaman zaman bize de geliyorlar ve hatta e, bunların içinde e, bizim e, tuganlarımızdan olanlar da var ve diyorlar ki ya Ukrayna niye savaşıyor? Savaşmasına ne gerek var? Bu kadar insan niye ölüyor? İşte oturup da Putin'le uzlaşsaydılar. Ben onlara sadece şunu söylüyorum ki e, Kiev'deki ziyaretlerimiz esnasında bir yerde daha bunu ifade ettim. 102 yıl önce Türkiye bir kurtuluş savaşı verdi, bir özgürlük mücadelesi verdi. Peki o zaman e, Mustafa Kemal Atatürk savaşmasaydı da İngilizlere, Yunanlılara e, tamam teslim oluyoruz, işte savaşmaya gerek yok, insanlar boşuna ölmesin deseydi ne olurdu? Hı hı. Bugün Türkiye olmazdı. Onun Evet. için e, biz e, gerçekten bu dezenformasyona karşı e, Ukrayna'da aynı şekilde yani Türkiye'deki e, Ukrayna temsilcileri de aynı şekilde varlarıyla yoklarıyla e, bu Rusların dezenformasyon savaşına karşı büyük bir mücadele yürütüyoruz. Savaşın aslında önemli noktalarından birisinin bu olduğunu düşünüyorum ki siz de bir basın temsilcisi olarak, bir televizyoncu, bir yazar olarak bunun ne kadar önemli olduğunu, halkı aydınlatmak için ne kadar gerekli olduğunu biliyorsunuz. Hı hı. Peki bu açıdan e, yani biz ne yapabiliriz Recep Bey aslında? Çünkü men körem şimdi e, medyada çoq çalışamız, köremiz ya Türkiye'de aqiqaten de Bu mesele etrafında hususan vaziyet zor. Çünki bilesiñiz, bu bazı antiamerikancı kitle bar. İşte Amerikanıñ Türkiye etrafında yapqan faaliyetleri şübesiz ki, qabul etilmez. Elbette ki, biz bularnı episini añlaymız. Türkiyeniñ coğrafiy konumını da elbette ki añlaymız. Yani bularnıñ episi bar. Amma nedense böyle insanlarda olğan antiamerikan işte fikirler ve ilâhre otomatik bir şekilde Rusiyege sempati duymaya itiyor insanları ve böylece işte duşmanımın duşmanı dostumdır kibi fikirle insanlar buna qapılıp kete ve sanki dersin işte Rusiyeniñ propagandasına mı böyle maruz qalğan kibi olalar ya da böyle. Küçke tapqan kibimi insanlar ola? Çünki men atta yorumlarda ve ilâhre de bularnı çoq körem, yoq, işte, sizni Amerika bu savaşqa itti, siz Rusiyenen cenkleşesiñiz, çünki Amerika siziñ, işte, ölümleriñiznen, siziñ qoluñıznen Rusiyeni zayıflata, işte, buna güven olmaz kibi ve ilâhre, ilâhre, ilâhre. Siz zaten benden daa iyi biliyorsunuz bu bütün, işte, tezleri. Neden böyle? Yani biz buna ne yapabiliriz? Özellikle, meselâ, Qırımtatarlar, Qırımtatar Milliy Meclisi, qırımtatar gazeteciler ve Türkiyede bulunan işte qırımtatar diasporalarımız, derneklerimiz bu yönelişte, yani enformasyon açısından daa güçlü olmamız yönünde ne yapabiliriz? Elbette, bizim Rusiye kibi propagandaya yıllıq yatıracaq 300 million dollarımız yoq, malüm, ya da Rusiyeniñ yatırdığı milliard dollarlarımız yoq. Ne bileyim, Rusiyeniñ satın aldığı bir, işte, makale içün 150 biñ dollar verebilecek halimiz yoq, amma doğrulıq bizim tarafta, adalet bizim tarafta. İşte, bu yönde sizce ne yapılabilir? Şimdi en önemli propaganda aracının ben kültür olduğuna inanıyorum. Kültür vazgeçilmez bir ögedir diye düşünüyorum. Evet, şimdi anti-Amerikancılar Türkiye'de var. Ama Türkiye'de anti-Rusçular aslında daha çok. Yani anti-Amerikancıdan çok anti-Rusçu daha fazla. Aradaki tek sorun Türkiye'nin neredeyse 30 yıldır işte bir PKK, bir Kürt propagandasıyla, bir terörüyle uğraşmasından dolayı Türk milletinde bu savaşa, silaha karşı bir yılgınlık, bir korku var. Evet. Bu yüzden kendi etrafında da yani Türkiye'nin çevresinde de bir savaş, bir terör görmek istemiyor. Ruslar da bunu çok güzel bir şekilde kullanıyorlar ve Ruslar bu propagandalarında özellikle aslında Rus siyasetinin geldiği nokta bu. Yani 2014'teki Kırım'ın işgali aslında 2022'deki savaşın geleceğini gösterdiydi. Ama çok kişi bunu görmek istemedi. Ama bunu yaşadık ve şu anda yaşıyoruz. Ama şunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Türkiye'de örneğin Antalya, Alanya bölgesinde Rus nüfus oldukça arttı ve Ruslardan çok fazla tedirgin olan insanlar var. Ama bunu Ukraynalılar, kaldı ki hele hele Kırım Tatarları için söylemek mümkün değil. Çünkü Türk insanı Kırım Tatarlarını zaten seviyor. Zaten onların yani değil 1944 1783'ten beri nasıl Rus mezalimine karşı geldiğini, nasıl direndiğini biliyor. Bu yüzden kaygı taşımıyoruz ama tek kaygımız Rusların bir dezenformasyon savaşını çok yoğun bir şekilde yürüt ama bu yürüttüğü çalışmaları da medya üzerinden yürüterek gitmeleri. Medyada biraz zayıf kalıyoruz. Evet. Medyada zayıf kalıyoruz. Yani bu Yani bunu da atlatıp bence yolu mümkün olduğu kadar özellikle Türkiye'de bizim de artık medya üzerinde oynamamız. İşte dediğim gibi bunu Kırım kültürüyle, Ukrayna kültürüyle, kültür günleriydi, işte ne bileyim konserlerdi. Bunların arasına propagandayı serpiştirerek yürümemiz lazım. Anlatmamız lazım. Yani sokaktaki insan bize uzak değil ama sokaktaki insana bizim gerçekleri, doğruları göstermemiz ve Türkiye medyasında yalan yanlış haberler çıktığını anlatabilmemiz lazım. Yani bunun için güçlü bir medyaya ihtiyaç var. Yani kamuoyuna ulaşabilecek bir medyaya ihtiyaç var. Kesinlikle. Yani evet, bu medyanın kurulması veya olan artık medyaların daha da büyümesi için faaliyetlerin daha aktif olması bence durumu kurtarabilirdi. Aynı zamanda işte medeniyet dediniz ya, propagandanın en büyük araçlarından biri medeniyet olduğunu. Geçen bir Facebook'ta bir post okudum. Bu İsmet Zaatov denilen bir şahıs, hain. İşte Kırım'dan Türkiye'ye böyle bir ansambl götürüyormuş. 23-24 Ekim günleri İstanbul'da böyle uluslararası bir festival olacakmış. Orada işte Kırım'ı temsilen gidiyoruz diye böyle bir post yazdı Facebook'a. Tabii biz biliyoruz orada Ukrayna'nın Kırım'ını değil de işte Rusya'nın Kırım'ını temsilen gidiyorlar. Ve bu da aslında bir propaganda aracı. Yani sizce bu tür olaylara biz bir şekilde etkili olabilir miyiz? Bunların işte olmaması yönünde ya da bu zaten medeniyet karışmayalım fikriyle mi hareket edilmeli? Yok, bu sadece medeniyet fikri doğru bir fikir değil. Her zaman doğrunun yanında olmak doğru bir fikir. Bu arkadaşlar Yani İsmet Bey kendisi değil ama başka kişiler doğrudan mesela bizim Eskişehir'de konser vermek gerektiğini, geleceklerini, herhangi bir şey talep etmediklerini belirttiler ama biz doğrudan reddettik, kabul etmedik bu konuyu. Çünkü biliyoruz ki isteseler de istemeseler de bu iş burada Rus propagandasına dönüşecek. Dolayısıyla bunu kabul etmedik. Bizim derneklerimizin çok büyük bir kısmı da kabul etmedi. Sadece iki yerde bunu yapacaklarını duyduk. Şu anda hani sosyal medya üzerinden dolanan haber bu. Ama o iki yerde de etkili olamayacak. Yani çünkü biliyorsunuz bu Rus kolordusunun konseri de yani bu tür olaylar buradan işte Mustafa Han aracılığıyla müdahale ediliyor ve çok üzücü özellikle 18 Mayıs arifesinde yapılan bu tür işte etkinlikler üzücü Eskişehir'de oluyor de yapmak şahsen bizim için. istemişlerdi. Evet ama siz müdahil olduğunu anladığım kadarıyla doğru mu? Evet, evet müdahale ettik. Sağ olun. Peki işte bu propaganda meselesini devam ederken ve Rusya'nın oradaki etkisini vesaire devam ederken aynı zamanda şu terimi de şu tezi de ben çok duyuyorum ve sizin bu tezlere yönelik işte cevaplarınızı merak ediyorum. Siz mesela nasıl cevap veriyorsunuz bir Kırım Tatarı olarak? Çünkü mesela Türkiye'de şöyle bir tez çok meşhurdur. Ne Rusya ne Ukrayna tam bağımsız Kırım. Yani biz Kırım zaten Türk yurdu, Kırım zaten Kırım Tatarlarınındır döneminde işte Cafer Seydamet ve Noman Çelebicihan'ın dediği gibi ve zaten ne fark eder işte Ukrayna'nın erkanında mı Rusya'nın erkanında mı Kırım zaten işte Kırım Hanlığı büyük bir devletti kendisi. Yani bağımsız olması lazım gerek olan böyle milliyetçiler tarafından da aynı zamanda ifadeyle edilen böyle tezleri sıkça ben mesela duyuyorum. Ve hatta birkaç defa bununla alakalı böyle video yapmak işte durumunda kaldım insanlara anlatmak için neden böyle neden Kırım Tatarları özellikle Ukrayna'nın taraftarı diye. Yani siz bu tür tezlere bu tür işte fikirlere nasıl cevap veriyor veriyorsunuz? Aslında bu sizin etrafınızda konuşuluyor mu? Konuşuluyor. Üstelik sıklıkla konuşulan konuların başına geliyor. İki tane örnek veriyorum. Birisi Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girmesiyle ilgili. İşte Almanlarla birlikte niye oldu? İngilizlerle niye İngilizlerle, Fransızlarla, İtalyanlarla, Yunanlarla Türkiye neden savaşmak zorunda kaldı? Birinci anlattığım teori bu. Eğer Almanlar olmasaydı Osmanlı Çanakkale'de bir destan yaratamazdı. Kabul etsek de etmesek de. Enver Paşa olmasaydı çok şey olmazdı. Bunları söylemekten, söyleyerek anlatmaya çalışıyorum. İkinci anlattığım konu ise eski Türk yazarlardan ki özü de aslında bir Kırım Tatarıdır. Aziz Nesin denen bir yazar var idi. Onun bir kitabında bir şey var. Bir anekdot var. Onu söylüyorum. Onu da kendimize uyarlıyorum. Ya diyorum siz Amerika'ya karşı olduğunuzu söylüyorsunuz. Buradan da Rusya'ya Rusya'ya karşı olduğunu söylüyorsunuz. Ama şu anda bu savaşta Alo. Recep Bey bazı teknik... Biz insan olmayı tercih... Alo. Evet cümlenizi biraz baştan alabilir miyiz? Sanırım Teknik bir kesinti sorun oldu. oldu galiba. Evet, şimdi şöyle söyleyeyim. Evet. Aziz Nesin denen bir yazar var idi bir vakit Türkiye'de. Özü de Kırım Tatar idi. Ona işte niye Rus köpekliği yapıyorsun diyorlar. O da diyor ki köpek olduktan sonra ha Rus köpeği olmuşsun ha Amerikan köpeği olmuşsun. Önemli olan insan olabilmek diyor. Ben de diyorum ki aynısını ha, ha Rus köpeği olmuşsun ha Amerikan köpeği olmuşsun. Önemli olan köpek olmak değil, önemli olan insan olmak, önemli olan Kırım Tatarı olarak hakkın ve gerçeklerin yanında olabilmek. Hakkın ve gerçeklerin yanında şu anda Ukrayna ile birlikte olmak. Evet bu doğru çünkü aslında sizin de dediğiniz gibi 20. yıllardan hani çoğu... Burada işte biz de bunları anlattığımızda Türkiye'nin 20. 1920. yıllarda işte bağımsızlık mücadelesi verdiğini örnek olarak gösteriyoruz ve Ukrayna'nın da aynı şekilde e, bağımsızlık mücadelesini verdiğini hem de Kırım Tatarların zaten Recep Bey siz de biliyorsunuz yani bizim e, şu anki realitede yani Ukrayna'dan ayrılma gibi veya ne bileyim bağımsızlık ilan etme gibi bir lüksümüz yok. Olamaz da zaten. Sonuçta uluslararası hukuk denilen bir şey var ve uluslararası hukuka göre Kırım Ukrayna toprağıdır. Yani bence bunu herkes anlıyor. Zaten mantıklı bir şey ama devlet e, pozisyonundan memnun musun? Mesela Türkiye'nin devlet pozisyonu gayet açık bence bu konuda. Hmm, yani devlet pozisyonuyla alakalı burada da bazı işte duymuştursunuz. E, Rusya'ya karşı yaptırımlar olmuyor vesaire vesaire. Yani bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Şimdi Türkiye burada e, tabii o politikacıların yapacağı bir şey ama şunu söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti öncelikle yani başta Cumhurbaşkanı olmak üzere Dışişleri Bakanı'ndan hükümetin her ferdine kadar hatta muhalefet partileri dahil olmak üzere Kırım'ı bir Ukrayna toprağı olarak görüyorlar. Yani uluslararası hukuk açısından baktığımızda şu anda Kırım Ukrayna'nın toprağı. Evet. Bunun ötesi yok. Hiçbir zaman e, Rusya'nın toprağı da olmadı. Tabii bunu dönüp ısrarla tarihe dönerek e, tarihten örnek vermeye kalkacak olursak o zaman Osmanlı Küçük Kaynarca Anlaşması'nı yapıp da e, Kırım'ın sözde bağımsızlığını tanımak gibi bir e, hataya düşmeseydi de e, Kırım Rusya tarafından işgal edilmeseydi 1783'te. Hı hı. Onun için e, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti şu anda e, her koşul altında Kırım'ı Ukrayna toprağı olarak tanıyor. Rusya ile ilişkileri ise e, karşılıklı iki devletin sadece olması gereken ilişkileri şeklinde devam ediyor. Ama bunun dışında Ukrayna ile ilgili e, yani Ruslara karşı yaptırımlara katılmama konusunda yani bugün Almanya Rusya yaptırım uyguluyor da yüzde kaçını yapıyor? Hı hı. Doğru. Ama şimdiki bu şartlarda sizce yani bu savaş e, nasıl ne, ne kadar daha sizce oradan bakınca nasıl görünüyor aa, devam edebilir ve Kırım'ın işgalden kurtarılması için oradan bakınca aa, yeterince faaliyetler yapılıyor mu? Yani şimdi bugün e, Sayın Zelenski'nin e, ben de e, barış planını okudum, Evet. e, baktım. E, baktığımda kesinlikle okuduğumda mantıklı geldi bana, doğru geldi. Hı hı. Ve e, hani ben bir stratejist değilim. Stratejist değilim ama e, bu savaşın sona ermesini sağlayacak etkenin ben e, Kırım'ın işgalden kurtarılması olduğunu düşünüyorum. Hı hı. Yani Kırım Rus işgalinden kurtarıldığı an Ukrayna için zafer yakındır. Hı hı. İnşallah ama bunun tabii Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin cephedeki e, işte faaliyetleri, cephedeki durumu belirleyecek. Zaten biliyorsunuz 2022 senesinden evvel işte diplomatik şekilde Kırım'ı işgalden kurtarmak için faaliyetler yapılaydı ama vaziyet şimdi tamamen değişti ve görünüşe göre bu cenk neticeleri cenk e, meydanında sonuçlanacak. Recep Bey dernekler meselesine dönmek istiyorum ve bu konuda biraz detaylıca konuşmak e, istemiştim sizinle. Özellikle işte Eskişehir'i, Eskişehir derneklerini, orada yaşayan Kırım Tatarlarını işte e, buradan Kiev'den yola çıktık buraya geldiğinizden biraz oraları da konuşmak istiyorum. Bizim seyircilerimiz de anlasın. Çünkü bu doğru mu? En çok Kırım Tatarlar Eskişehir'de, Eskişehir etrafında yaşay. Doğru, e, şöyle doğru. Tabii Türkiye'de e, yani bir Ukrayna'daki gibi ya da bir Rusya'daki gibi etnik kökene dayalı olarak e, bir sayım yapılmadığı için e, elimizde net rakamlar yok. Net rakamlar yok ama Eskişehir'deki toplam Tatar nüfusunun Eskişehir'in 1 milyon nüfusu olduğunu düşünürsek 20%'i Kırım Tatarı. Hı hı. Ee, yani Türkiye'deki teşkilatlanmalara baktığımızda ise e, bizim Eskişehir'de şu anda 4 hatta 5 tane teşkilatımız var. Hı hı. Dernek Birisi olarak. bizim şu an dernek olarak evet. Hı hı. Dernek ve vakıf olarak bir Kırım Gelişim Vakfımız var. Bir Eskişehir Kırım Derneğimiz var. Bir Kırım Halk Bilim yani Folklor Derneğimiz var. Bir Romanya Dobruca Kırım Göçmenleri Derneğimiz var. Bir de Eskişehir Nogay Derneği adı altında bir derneğimiz var. Hı hı. Çünkü e, yani Sultan Abdülhamit'ten bu yana Eskişehir bir e, göçmen şehri olarak kuruldu. Göçmen şehri olarak gelişti ve genellikle işte Kırım'dan, Balkanlardan, Kafkasya'dan gelen göçmenler hep Eskişehir'e yerleştirildi. Bu Hı yüzden hı. Eskişehir'de göçmen nüfusu oldukça yoğun. Hı hı. Peki bu nüfus ne kadar biliyor musun? Çünkü biz mesela geçen başka dernek temsilcilerimizle konuştuğumuzda işte Türkiye genelinde 5 milyona yakın Kırım Tatarları e, diye bir rakam var. E, demek bu 5 milyondan mı 20 faizi Eskişehir ve etrafında yaşar ya da Yok başka değil. nüfustan mı? E, Eskişehir nüfusundan. Aa, Eskişehir Yani nüfusundan. Eskişehir'de şu an Eskişehir'de şu anda yaklaşık 200-250 bin civarı yani 200 bin diyoruz biz. 200 bin Kırım Tatarı var. Aha, bu da 1780'li yıllardan 1800. yıllardan icret etkenler mi? Ve olar misal e, yani özüni identifike etken Kırım Tatarlar anlağanıma köre. Evet, evet. Ya mına dernek etraf, dernekler etrafında aktif çalışqanlarnıñ miqdarı ne qadar belli mi? Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Eskişehir Kırım Derneği'nin sadece Eskişehir Kırım Derneği'nin 3700 üyesi var. 3000, o bayağı varmış. E bunlardan gençler çok mu? Bunu mesela ben bu konuyu çok merak ediyorum işte. Bizim gençlerimiz çünkü geleceğimiz biliyorsunuz Recep Bey. Yani gençler Evet. çok mu? Gençler ne yapıyorlar? Bir etkinlikler vesaire faaliyetler nasıl yürüyor? Esasen işte derneklerin fonksiyonları hakkında biraz işte bize anlatabilir misiniz detaylıca? Eskişehir'in özellikle. Gelirseniz görürsünüz. E, Bir defa geldim biliyor musunuz? Bir defa gelmiştim 2015 yılıydı galiba. 15 miydi, 16 mıydı? Orada Mustafa Türk Dünyası Abdülcemil Kültür Kırımoğlu adına bir Başkenti'nin müze bile açılmıştı yanılmıyorsam. Sonra evet, bir evet park doğru. park da var zaten değil mi Eskişehir'de? Evet park da var, e, Aha. müze de var, anıtımız da var. 18 Mayıs sürgün anıtımız var. Üstelik iki tane. Ya maşallah. Ama işte ben gelirim de ama bizi dinleyen seyircilerimizin hepsi gelir mi bilmiyorum. O yüzden onlar için yine de anlatmanızı isterim. Herkesi bekleriz tabii ki Eskişehir'e. İnşallah. Yani şöyle şöyle söyleyeyim. Tabii ki e, kültürel erozyon dediğimiz bir erozyonla karşı karşıyayız. Hı hı. Yani 200 yıllık e, bir göç var. Bu göçün büyük bir kısmı Romanya üzerinden Türkiye'ye gelme. Mesela benim kartbabam e, dahil olmak üzere işte Kırım'dan çıkıp Romanya'ya geliyorlar. Bir 50-70 yıl Romanya'da kalıp oradan Türkiye'ye geliyorlar. Tabii bu süreç bir kültürel erozyona neden oluyor maalesef. Hı hı. Bununla birlikte işte özellikle son 50-60 yılı kattığımızda ki Kırım'da da benzer e, olaylarla karşı karşıyayız. Gençlerimizin büyük bir kısmını maalesef kaybediyoruz. Ama derneğimizde şu anda e, işte 3700 üyemizin içinde 700-800 tane gencimiz var Hı hı. Bu gençler aktif olan. evet ne yapıyorlar? Yani hangi etkinlikler yapılıyor? Ee, Ne tür işte e, bilmeyeyim belki de işte e, tedbirler, aktsiyalar ya da bilmeyeyim bazı işte toplantılar, toplaşuvlar ve ilahre yani bu yönelişte. Şimdi şöyle e, mesela bu sene 18 Mayıs 1944 sürgününün anma mitingini bütün Türkiye'de Eskişehir'de yaptık. Hı hı. Ve e, bugüne kadar Türkiye'de yapılan en büyük e, mitingti. Ki Evet. bizim insanımız miting yapmayı Türkiye'de özellikle pek sevmiyor. Ama ona rağmen en geniş katılımlı miting yapıldı. Hı hı. E, burada hep gençlerimiz görevliydi. Bir de daha önce 2014'lü yıllarda faaliyetine geçmiş olan bir Kırım Akademiya diye bir çalışmamız var Hı bizim. hı. Bu Kırım Akademiya ile birlikte biz işte November ayının başından e, işte Mayıs sonuna kadar olan süreçte konferanslar, tedbirler yapıyoruz. Bunların Hı hepsini hı. gençlerimiz organize ediyorlar. Hı hı. Süper. Hı hı. Ve bu çok Onun yanında e, derneğimizin bir yayın organı var Kırım Postası diye. Bu Kırım Postası'nın hazırlanmasının hepsi gençlerden. Gençlerimiz yapıyorlar. Çünki bilesizmi, Recep Bey, size biraz dert yanayım. Böyle bazı işte bazı böyle insanlar var, işte biliyorsunuz bazı eleştiriler de geliyor hem buradan hem oradan, işte buradan oraya, oradan buraya, işte yapılması gerek olanlar veya yapılmayanlar, bunlar yapılabilirdi, şunlar yapılabilirdi vesaire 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 diye. Zaten bunları da biliyorsunuz, yayınımızın başında da zaten söylediniz kendisi. Ama işte burada bence böyle bilgi bozukluğu var. Yani insanlar tam olaraq kimniñ nenen oğraşqanını veya oğraşmaq kerek olğanını bilmey ya da añlamaylar ğaliba. Çünki bilesiñiz, bir vaqıtları aslında insanlar bilmey, Meclis insanlarğa evler, daireler işte darqatmağa lâzim eken degen böyle bazılarda fikirler bile bar edi. Amma Milliy Meclis öyle işte daireler, evler dağıtqan bir organ, bir struktura degil. Bu halqnı temsil etken bir struktura zaten, amma destek kerek olsa, yardım kerek olsa, elbette ki, özleriniñ bağlarını ve ilâhre qullanıp bunı yapa bile ve ilâhre. Şimdi işte dernekler meselesinde de işte böyle fikirler bar, şu, şu ne içün böyle ya da bu ne içün böyle, bu böyle yapılır edi, bu böyle yapılmay ve ilâhre, ilâhre dep. Yani, men, mence, mında böyle biraz bilgi bozuqlığı bar. Asıl da derneğin esas fonksiyonu, esas işte qurulma nedeni, sebebi nedir? İşte insanların añlaması içün bunı soruyorum sizden. Yani net bir böyle fonksiyon belirlenebilir mi? Şimdi fonksiyon belirlenir. Fonksiyon var zaten. Çünkü Eskişehir Derneği'nin kuruluş tarihi 1972. Yani 51, 52 hatta 53 yıllık bir dernek. Türkiye'deki en eski 3 dernekten biriyiz biz. Ama kurulduğu dönemde 50 üyesi olan bir dernek. O dönemde yani 1989'a kadar Kırım'a kayıtların başlayan vaktine kadar Eskişehir Kırım Derneği'nin tek bir amacı vardı. O da Kırım Tatar kültürüne sahip çıkmak ve korumak, kollamak. Fakat 1989'dan sonra bu konjüktür değişmeye başladı. Niye değişmeye başladı? Biz Kırım'a gidip gelmeye başladık. Kırım'dan Türkiye'ye insanlar gelmeye başladı. Kırım'daki problemleri görmeye başladık. İşte en basitinden orada işte kurban bayramları yapmaya başladık. İşte Ramazanlarda iftar programları yapmaya başladık. Gittik, geldik. Amacımız neydi? Amacımız Kırım'a dönen, işte Özbekistan'dan ya da başka sürgünlük yerlerinden dönen Kırım Tatarlarına destek olabilmek. Vatanın yeniden vatan yapılması için uğraşmak. Yapabildiğimiz kadar. Ama 2014'te konjüktür tekrar değişti. Mesela ben en son 2015'te gidebildim. Ondan sonra Kırım'a girişim benim de mümkün olmadı. Şimdi bir de 2022'de konjüktür tekrar değişmek zorunda kaldı. Biraz önce söyledim. Eskişehir'de en az 200 bin Kırım Tatarı var. Ama derneğin 3700 üyesi var. Peki niye 200 bin üye değil de 3700 üye? Evet. Çünkü Kırım için bir şey yapmak isteyen 3700 kişi var. Bu konfor alanıyla Diğerleri mı tabii bağlı biz olan bir şey? Yani ne bileyim insanlar tabii işte bizim tamırlarımız Kırım'dan olğanını añlaymız ama sonuçta o qadar yıllardan berli artıq Türkiye'de yaşaymız, Türkiye vatandaşımız ve ilâhre bir konfor alanı zaten artıq var, ondan mı qaynaqlana? O tabii çok büyük bir etken. Birinci etken o. İkinci etken de siyasi etkenler. Türkiye'nin siyasi etkenleri. Yani bu şu anda işte Kırım'da da var. Kırım'ın içinde de hala işte Ruslarla kol tutanlar da var. Ukrayna'yı isteyenler de var ya da başka şey düşünenler var. Bunlar normal. Dernekler, Türkiye'de dernekler devletten destek alan, devletin finansal destek verdiği kurumlar değil. Dernekler üyelerinin para verip bir şeyler yapılmasını istedikleri teşkilatlar. Yani Türkiye'deki dernek yapısı bu. Onun için Türkiye'deki derneklerimiz bizim ekonomik olarak güçlü değiller. Yani işte Türkiye'nin dışında, Türkiye'de şu kadar teşkilatımız var dediğimizde insanlar diyor ki o siz o zaman dernekten çok devlet size destek veriyordur, devlet size bir şeyler veriyordur diye düşünüyor. Hayır, Türkiye'de devlet derneklere bir şey vermiyor. Tabii ki devlette kol tutuyoruz. Devletten isteklerimiz oluyor ama dernekler üyelerinin verdikleri paralarla ayakta duruyorlar. Bu paralarla derneklerin kiraları ödeniyor, elektrikleri, suları, gazları ödeniyor ve dernekler bir şey yapmaya çalışıyor. Yapabildikleri qadar. Benim añladığım qadarıyla, devletle de ilişkiler şu seviyede, misal, bilmeyim, dernekniñ bir projesi olsa, o projeni taqdim ete bile devlet strukturalarına ve anda tasdıqlansa, o vaqıt proje içün bütçe ayırılma ihtimalı bar. Bu doğrumı? Tam olaraq değil. Yani o tür yapılabilen projeler var. Özellikle 2022'den bu yana var ama onlar da çok yani çok çok cüzi küçük projeler. Hani mesela bir Avrupa Birliği'nin bir Erasmus projeleri gibi ya da e, UNESCO'nun ya da UNICEF'in projeleri gibi büyük bütçeli olan projeler değil. Añladım. Bunıñ yanı sıra, bilesiñiz, daa şunı Recep bey sormağa istegen edim, çünki büyük cenk başlağanından soñra bu siziñnen laf etkenimiz işte kişiler, yani qırımtatarlar yanı sıra uzun yıllardan berli, asırlardan berli Türkiyede yaşağan insanlarnıñ yanı sıra, Aynı zamanda, büyük cenk başlağanından soñra ve Rusiye seferberlik ilân etkeninden soñra, hususan işğal etilgen Qırımda bu seferberlikni ilân etilgeninden soñra, bir çoq bizim vatandaşlarımız Türkiyege ketmege mecbur qaldı. İşte, bular arasında, işte, sadece Qırımdan degil, mında qıtadan da, misal, başlağanda qadınlar, misal, Anife hanım Kürseitova qadınlarnı ve balalarnı toplap, işte, Türkiyege ketmek mecburiyetinde qaldı. Anda da ale daa, ğaliba, Eskişehirde bulunalar, e, doğrumı? Doğrudır. Ve, işte, Qırımdan da köçkenler. İşte, Qırımdan köçkenler aqqında soracaq olsaq, ne qadar keldi Eskişehirge, esasen Eskişehirgemi keleler, insanlarnıñ ne tür bir ihtiyacları bar, olarnen irtibattamısıñız, laf etemisiñiz, yani nasıl problemleri bar, İşte, qalalarmı Türkiyede ya da Türkiyeni sadece, işte, başqa ülkelerge ketmek içün bir devlet olaraqmı köreler? Yani bu meseleler etrafında biraz tarif etermisiñiz? Şimdi ben öncelikle Hanife Hanım'a teşekkür etmek istiyorum sizin yanınızda, huzurunuzda. Gerçekten çok büyük bir iş başardı. Evet. Çocukları etrafına toplayıp o çocuklarla hala eğitimlerine, projelerine devam ediyor. Bunun yanında 2022'nin Mart'ından bugüne kadar Eskişehir'e gerçekten çok fazla insanımız geldi. Bunların içinden bir kısmı e, Kırım'a geri dönenler de oldu, Ukrayna'ya geri dönenler de oldu ama Avrupa'ya gidenler de oldu. E, yani doğrudan Kırım'dan gelip şu anda Eskişehir'de kalan 300'den fazla insanımız var. Bunların buradaki en önemli sorunları göç idaresi dediğimiz bizim bir teşkilat var Türkiye'de. Gerçi bu teşkilatın Avrupa'da da karşılıkları var. Immigration Center olarak. Buradaki işlerini takip ediyoruz. Çünkü bunlar Türkiye'deki bürokratik iş ve işlemleri bilmedikleri için işte göç idaresinden izin alamıyorlar ya da işte geçici koruma statüsünde ya da uzun süreli koruma statüsünde gibi statülerin ne olduklarını bilmedikleri için biz bunlara buralarda mümkün olduğu kadar yardımcı oluyoruz. Peki bu ikâmetle alâqalı sorunlar bar deyler. Aqiqaten de mi bu bir kütleviy böyle bir problem insanlarımızğa binaen? İkâmet, işte, yerleşim ve ilâhre. Şimdi onlarla ilgili en büyük sıkıntı Türkiye'deki kanunları bilmemelerinden kaynaklanıyor. Bilmedikleri için mesela e, Türkiye'ye gelmiş e, 90 gün dolmuş, 90 gün sonra müracaat etmeye kalkıyor. 90 gün sonra müracaat ettiğinde ise direkt deport edilmesi gerekiyor. Çünkü Türkiye'de en fazla e, Rusya'dan gelenler 60 gün, Ukrayna'dan gelenler 90 gün kalabilir bir yıl içinde. Aha. E, bu problemlerden haberleri olmadığı için öyle sıkıntılarla karşılaşıyorlar. Soñra Onun yani, dışında ikamet için bir sorun yaşanmıyor. yani genel olaraq er şey yolunda diyorsunuz. Genel olarak yolunda. Ama dediğim gibi problemler oluyor. Ama olan problemler sadece gelenlerin bilmemesinden kaynaklanıyor. Añladım. Peki bu kelgen insanlar nerde yaşaylar, nerde qalalar? İşte malümatlarıñız barmı? Bu mesele etrafında dernekler bir destek sağlıyorlarmı insanlara ya da, bilmeyim, bir yönlendirme ve saire yapıyorlarmı? Şimdi çok büyük bir kısmına yardımcı olduk, çözdük. Yani ilk E, savaş başladığı dönemde gelenlerden işte 2023 hatta 2024'ün başına kadar gelenlerin hepsine yardımcı olduk. Bir kısmına ev bulduk. E, bir kısmını bizim Eskişehir öğrenci şehri olduğu için burada öğrenci apartları var. Oralara yerleştirdik. E, yani açıkta kalıp çok büyük sıkıntı çeken Eskişehir'de hiçbir e, Kırım Tatarı olmadı. Hı hı. Bizim bilgimiz içinde olanlardan. Evet. Ama dediğim gibi şu anda bizim bilgimiz olan 300 315 kişi var. Hı hı. Anladım. Peki işte Anife hanım aqqında da aytıp keçtiñiz, işte Qırım ailesiniñ faaliyetlerine nasıl qıymet kesesiñiz bugün de bugün Eskişehirde, yani onların rolü, hususan qırımtatarlarnıñ meselesini köterilme, işte qırımtatarlarnı aydınlatma yöñünde ne qadar büyük? Valla destekleri çoq, onı söyleyim. Özellikle hani onların da sıkıntıları var. Özellikle çocukların okulları konusunda sıkıntılar yaşıyorlar. Çünkü Türkiye'ye o çocukların entegre olmaları da biraz sıkıntı yarattı. Ama hemen hemen hepsini çözmeye çalışıyoruz. Bu arada tabii ki Kırım ailesi yani Kiev'deki Kırım evinde neler yaptıysa aynı projeleri burada da devam ettiriyor. Ve qırımtatarlar meselesine qaytar ekende, işte bir on daqqamız qala yayınımıznıñ yekünlenmesine, men şunı bilesiñ soracaq, elbette ki, siz bir qırımtatarı olaraq ve bu meselelerniñ içerisinde olaraq, bilesiñiz bizimki vaziyetni, e, işte bizler bilemiz, bu aqta tarif etemiz yayınlarımızda, derneklerniñ içlerinde de bileler ve ilâhre. Amma umumen misal olaraq Türkiyede Qırımtatarlarğa yapılğan basqılar, qırımtatarlarğa yapılğan repressiyalar ve ilâhre yönünde insanlar ne qadar bilgili, ne qadar bilinçli ya da bu meselelernen alâqadar olalarmı esasen? Şimdi, yani 18 Mayıs 1944 ben özellikle sürgün ve soykırım tanımlamasını kullanıyorum. Çünkü bu bir jenositti ve bir jenosit olarak kabul edilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. 18 Mayıs 1944 konusunda hani sokaktaki insanların, Türklerin çok büyük bir kısmının 1944'ten haberi var. Hı hı. Yani insanlar bunu biliyorlar. İnsanların tam olarak bilmedikleri ya da henüz anlamadıkları konu söyleşimizin başında başladığımız gibi bu Ukrayna-Rusya savaşını tam olarak anlayamıyorlar. Hı hı. Bu da hem siyasi hem de coğrafi olarak Ukrayna, Kırım, Rusya konumunu tam bilmemelerinden kaynaklanıyor. Ve dediğim gibi medyanın anti propagandası bunda etkili. Hı hı. Yani sizince, yani biz bu yönde daa fazla ne yapabiliriz? Yani ben olsun, siz olsun, diğerleri ve saire. Çünki bilesiz, men bazen böyle bir şey tüşünem, Recep bey. Bir vaqıtları işte bizim aydınlarımız, qırımtatar aydınları olsun bey, İsmail bey Gasprinskiy, işte Yusuf Aqçura, bilmeyim, Cafer Seydamet, bir çoquları Qırımnı öyle bir yüksek mertebege ketirgen ediler ki, bütün türk dünyasında, bütün türk halqları Qırım aqqında bile edi. Qırımdan zaten çıqqan bu bütün ceditçilik, işte, ayat, ömür baqışları, türkçülük, pantürkçülük kibi böyle baqışlar bütün dünyağa ve hususan türkler arasında meşur olğan edi. Mısırdan Çinge qadar, e, men artıq Türkiyeni ve Türkistan bölgesini aytmayım. Ve bu insanlar, demek, bizim adımıznı, türk halqlarınıñ adlarını böyle yüksek mertebelerge kötergen insanlar ve kötergen böyle kişiler ediler. Soñra, işte, bilesiñiz, ağır vaqıtlar yaşadıq, Qırım Halq Cumhuriyeti dağıldı, işte, liderlerimiz öldürildi. 37 senesi Bekir Çoban-zade dail olmaq üzere bütün türk dünyası içün bir çoq faaliyetler yapqan aydınlarımız qatledildi bolşevikler tarafından. Soñra sürgünlik, soñra avdet, ağır dönemler yaşadıq ve ilâhre. Amma bu parlaq dönemge Qayta bilemizmi siziñ fikirñizce? Biraz böyle felsefiy bir sual oldı, amma men misal olaraq çoq ister edim, bizler arasından da kene işte aynı otuzıncı yılları, aynı işte Gasprinskiyniñ döneminde olğan işte bu büyüklük, bu aydınlık ve ilâhre köterilsin, aynı şekilde de faaliyetler olsun, işte belirlik olsun. Bu yöñelişte nasıl fikirleriñiz, barmı fikirleriñiz? Valla çok zor, ağır bir soru oldu. Buyurun, zamanımız daa var bir beş daqqamız. Evet, şimdi medyanıñ gücü dedik. Medyanıñ gücüni doğru kullanabilmemiz lazım. Eğer bizi insanlar bilmiyorlarsa, biz kendimizi anlatamadığımız için bilmiyorlardır. Önce kendimizi anlatabilmemiz gerekir diye düşünüyorum. Bunun en güzel yolu da mesela bir ara bu işgalden önceydi, Türk televizyonlarında Kurt Seyit ve Şura dizi olarak yayınlanmaya başlamıştı. Evet. O çok büyük bir etki yaratmıştı. Mesela hala Kırım'da insanların Çalı Kuşu filmini hatırlamaları ve sevmeleri gibi. Sinema ve medya çok büyük bir güç ve bu büyük gücü örneğin Amerika çok güzel kullanıyor. Doğru. Tabii ki çok pahalı bir güç, ekonomik olarak çok ağır bir güç. Eğer bu gücü doğru kullanabilirsek, işte İsmail Gaspıralı'dan bahsettik. İsmail Gaspıralı eğer tercümanı çıkarmamış olsaydı ki tercüman da bir medyaydı. Evet. Tercümanı çıkarmamış olsaydı Türk dünyasında etki yaratamazdı. Bizim de aynı şekilde medyanın gücünü nerede nasıl kullanacağımızla ilgili çalışmalar yapmalıyız diye düşünüyorum. Çoq doğru. Bu, bilesiz, fikirni men, men özüm çoq aytam, amma ilk defa maña aytılğanını eşittim ve çoq memnün oldım, Recep bey. Çoq sağ oluñız. Büyükten-büyük teşekkürler yayınımızğa qoşulıp, suallerimizge cevap bergeniz içün. Ümüt etem ki, artıq bu kibi yayınlarnı daa fazla yaparmız ve daa çoq ATR telekanalınıñ ekranlarında Körüşermiz. Teşekkürler. Körüşkence. Recep Şen bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Men ise bu yayınnı artıq yekünlemek mecburiyetindem. ATR telekanalınıñ ekranları başından ayrılmañız. Körüşkence.